Ruzar mazé dóri no fare de inna hodin ham gorónor duara ruzar mazé ze kessú suwab donor accíl, e kessú suwab zin homi ói giyé goi, sodkaye fitra donor duara ruzar suwab inore bóle Allah taala kamil mukammol gorí do. Hotá buzái no fari bála. Tóile mani zeduggún behuda amalor duara ruzar suwabor mazé homi ói giyé goi, sodkaye fitrar duara e ruzar suwabor mazé homi ói giyé goi, inore Allah taala ki gorí dibo abar? Kamil mukammol gorí dibo. Ek nombor yián. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja de asé añár huzurottú kessú sodkaye fitrar babote kessú question ókkol goríyum. Huzure de asé inore añáráre ki goríbo, juab dibo. Tóile añára bekkúne sodkaye fitrar babote huzure zin juab dibo, inore ki goríyum, fúniyum. Assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Bála asó né? Así, alhamdulillah. Ji, aijja de asé añí onottú kessú sodkaye fitra ziba asé, ibar babote kessú sual goríbolla aiccí hás gorí. Acá gorí one añár sual inor juab inore cúndor gorí diban. Thík asé, incállah. Ji huzur, aijja de asé añí onottú fusár goríyum de sodkaye fitrar babote. Ére óilde ek nombor sual óilde, sodkaye fitra hoódde íba ki añáráttu donnán foroz naki wajib naki sunnot? Yiánor de asé añáttu ekটু zainto mone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár báiye sodkaye fitrar befare hoi ekkán sual loiyóre, question loiyóre házir óiye. Zodi Allah taala toufik der buli hoile, incállah, question inor añí juab dibolla buli hoile acá gorí, zodi onora dua goró buli hoile. Añár báiye ek nombor sual goijjé de, sodkaye fitra iba donnán ki foroz, naki wajib, naki sunnot? Yiánor juab óilde de, sodkaye fitra donnán wajib. Sodkaye fitra donnán wajib. Tar mani óilde, hámaka sodkaye fitra iba don sa diya yó foribó, no di no faribó. Ji, cúkuriya hás gorí. Yar fore de asé huzur, onottú sodkaye fitra iba donnán añáráttu wajib buli hoiyón. Añáttu de asé yiánottú dui nomborot ekkán sual aiyér de, hondilla maincóttu sodkaye fitra hoódde íba diya foribó, ar hondilla maincé sodkaye fitra hoódde íba hái faribó? Dui nombor sual goijjé de, question goijjé de, sodkaye fitra iba donnán wajib óile, hondilla maincór uore sodkaye fitra donnán wajib óibo, ar hondilla maincé sodkaye fitra iba hoónnan jayes óibo? E hotá. Ji. Yiánor juab óilde, ze maincór uore zakat wajib ó, manúic inor uore sodkaye fitra donnán wajib óibo. Ortát, ze maincóttun 7.5 tula cúna táke, otóba 52.5 tula rufa táke, otóba 7.5 tula cúnar borabor honó mal táke, otóba 52.5 tula rufar borabor honó mal táke, manúic ibar uore zakat wajib ó. Zendilla manúic ibar uore zakat wajib ó, endilla manúic ibar uore sodkaye fitra yó wajib ó. Arekkán hotá asé de ére, sodkaye fitra iba córiyotor mazé honó uggwá nabalek fuain, nabalek zará fuain asé, ítarar uore córiye honó ekkán hukum ki no, nafez no. Kintu sodkaye fitra sombonde zaiyóre honó uggwá nabalek fua zodi maleke nesab óiye de óile, ortát honó uggwá nabalek fua zodi 7.5 tula cúna otóba 52.5 tula rufar foriman zodi malik óiye de óile, edún tiya ba edunor malik óiye de óile, nabalek fua ibattúno sodkaye fitra donnán ki óibo? Wajib óibo. Te fua ibaye keéngorí dibo? Fua ibar malor fokkottún fua ibar woliye ki gorí dibo? Iba adai gorí dibo. Yahá tok ke hádis corifor mazé indaddu aiccé de, ze fua uwa Idul Fitoror din sokale fozoror mazé foida óiye, fua iballa uddá ki diya foribo? Sodkaye fitra diya foribo, adai gora foribo. Tohón sodkaye fitra iba hon hone hái faribo? Zedún maincé zakat hái fare, edugún maincé sodkaye fitra hái faribo. Kuran Corifor ayator mazé aiccé, sát kisimma maincé zakat hái fare. Ek nomboror mazé aiccé de, Bismillahir Rahmanir Rahim. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين عليها. Kuranor mazé aiccé, ek nomboror mazé zakat hái faribo de óilde fukara ókkol, zará gorib asé, tará zakat hái faribo. Gorib hoó de zarár hañsé kessú mal asé, kintu mal edún nái de, zinor duara ítarattún zakat wajib óiye. Edún mal nái, ibáre hoó de fokir. Ibáye zakat hái faribo, manúic ibáye sodkaye fitra hái faribo. Dui nomboror mazé miskine zakat hái faribo. Miskin hoó de zar hañsé kiccú nái, yáni zar hañsé háibolla bóli ar hána fina nái, yahá tok ke nizor córil ziyán asé, yíanoré gúribolla foijjonto kina hossú nái, manúic ibáre córiye Islamor mazé miskin bóli hoó. ibáye ki hái faribó? Zakat hái faribó, tóile ibáye ki hái faribó? Sodkaye fitara yó hái faribó. Baade wal amilin, amilin hoóde Islami decor badecár fokkóttun hodún maincóre dece dece, grame grame, cóore cóore gúriyóre zarár uore zakat wajib óiye, tarattú zakat usul goríbolla hodún manúic ki gorí de, tayin gorí de. Manúic iíne yó ki hái faribó? Zakat hái faribó, sodkaye fitara hái faribó. Yárfore tin lombor, sair lomboror mazé zaiyóre, sair lomboror mazé wal muallafati qulubuhum ziba asé ibá, ehónor zukot, bortoman zukor mazé zaiyóre cobdo ibá monsuk ói giyé, mani hukum yián ki ói giyé goi? Nasekh ói giyé goi, batil ói giyé goi. Tóile sair lomboror mazé hoiyúm de garimin. Garimin mani zará korozdar asé, zará mokruz, ze manúicor uore koroz asé, manúic íbar korozín uddár gorí dibolla buliyóre, korozín adai gorí dibolla buliyóre, manúic íbare yó zokator tiañ di faribó, foicá di faribó, manúic íbare yó sodkaye fitara di faribó. Yárfore zaiyóre zará musáfer asé, musáfer íbattún sóforot zodi honókkan sóru saman zodi fúrai giyé de óile, manúic íbare yó zokator tiañ di faribó, manúic íba yó sodkaye fitara hái faribó. Zodiyó musáfer íba nizor góror mazé, nizor wotonor mazé íba maleke nesab óileó, íba dóni óileó, sóforor obostár mazé íbattú zodi sóforor sóru saman céc ói giyé de óileó, íba yó zokator tiañ hái faribó, sodkaye fitara íba yó ki gorí faribó? Hái faribó. Yárfore zaiyóre honó uggwá gulam, e zomanat nái, agor zukor mazé accíl, honó uggwá gulam azad gorí dibolla buliyóre, íba yó sodkaye fitara hái faribó, zokator tiañ hái faribó. Tóile e dóronor manúic ín beggúne zokat ó hái faribó, sodkaye fitara yó ki goríbo? Hái faribó. Yar baade zedún manúic asé, ínor ki hái no faribó? Sodkaye fitara edde zokat hái no faribó. Ji, hás gorí beci cúkuriya huzurore, huzure de asé añáráre hon hon maincóttu sodkaye fitara diya fore ar hon hon maincé hái faribó, yíanor babote kúb cúndor gorí buzái diyé. Yárfore de asé huzur, añáttu tin nomborot ziyán question asé, yíanor mazé fusár goittó mone hoódde onottú, kiyólla buli añáráttu sodkaye fitara hoddíba diya fore de, yíanor babote. Accá, sodkaye fitara íba kiyólla diya fore de hoilé, yíanor mazé hoi ekkán faida asé. Ere nombor 1 or faida óilde, sodkaye fitara íba donnan Allah den Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán hukum, córiyi ekkán hukum. Ótolla sodkaye fitara donnan córiyot ekkán hukum goijjé, ótolla añáráttu sodkaye fitara íba ki gorá foredde? Diya foredde. Ehón sodkaye fitara íba donor hékmot ki? Kiyólla diya foredde? Hékmot tán ki? Hékmot óilde, sodkaye fitara donor hékmot óilde, hoi ekkán hékmot asé, ere bútottu ekkán hékmot óilde, manúic ókkole Romzan Córifor ze ruzagún dóijje, ruza ínor mazé hodún loggwá hotá tiri hoiyé, behuda hotá tiri hoiyé, ar zonor gibot goijjé, sodana goijjé, ba misá hotá hoiyé, endilla mani ruzar mazé gorí no fare de endilla hodún ham gorónor dara, ruzar mazé ze kessú suwab donor accíl, e kessú suwab zin homi ói giyé goi, sodkaye fitara donor dara ruzar suwab ínore bóle Allah taala kamil mukammol gorí do. Hotá buzái no fari bála. Tóile mani zeduggún behuda amalor dara ruzar suwabor mazé homi ói giyé goi, sodkaye fitarar dara e ruzar suwabor mazé homi ói giyé goi, ínore Allah taala ki gorí dibo? Abar kamil mukammol gorí dibo. Ek nombor yián. Ji. Ditiyo nomboror mazé ruza kobul ónor mazé tui honó uggwá ruzadar ókkole eén hodún ham amol gorí felaiyé, eén hodún haz gorí felaiyé, ze hazor dara, ze amolor dara ruza uwá Allar dorbaror mazé kobul ónor mazé ki boni giyé goi, ekkán rekawot boni giyé goi. Eén óiye de gile ze sodkaye fitara donor dara, sodkaye fitara yiánor dara rekawot yiánore dur gorí felaibo Allah taala, dur goríyore Allah taala saf foriskar goríyore ruza íbare Allah taala gorí ki gorí loibo, kobul gorí loibo. Tin nombor important hotá óilde, sodkaye fitara donor dara gorib ókkolor, miskin ókkolor, endilla muhtaji ókkolor zorurot kiyó fura. Ji. Ótolla sodkaye fitara donor dara aró ekkán beci hotá, important hotá óilde, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam ershad formadde, "أحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم." Amal ókkolor bútottun Allah tabaraka wa taalar nozdik ze somosto amal ókkol asé, ere bútottun beci mahbub torin, beci posondo torin amal óilde uggwá báiye ar uggwá musolman báiyor dilor mazé ekkán kúci ki gorí don, dahál gorí don. Tóile tui sodkaye fitara adai gorónor dara uggwá fokiror, uggwá miskinor, uggwá muhtajor dilor mazé ekkán ki dúkai di faijjó tuñí, ze ekkán cánti, ekkán kúci ki gorí di faijjó, dahál gorí di faijjó. Ziyánor duara ekkán córi hukum adai ónor sáte sáte ar uggwá muminor kolbor mazé, dilor mazé tuñí ekkán kúci dahál gorí di faijjó de, yíanor ki faila tuñí? Sóab faila. Ar ekkán yar fore cóbdo ki aiccé hádis córif or mazé, "أو تكشف عنه كربة", ar uggwá musolman báiyor hoctore dur gorí don, yián óilde beci mahbub torin amol, otóba "أو تطرد عنه جوعا", ar uggwá musolman báiyor, uggwá fokiror, miskinor ekkán buk, yiánore dur gorí don, Allar nozdike ekkán beci dor, beci behtorin amol yián. Aró ki aiccé hádis córif or mazé, "أو تقضي عنه دينا", ar uggwá manúic mokruz, modiyun, koros óiye, manúic íbar koros ín tuñí zodi fúzai di faijjó de óile, Allar nozdike yiánottú aró beci mahbub amol honó ekkán nái bóle. Tóile sodkaye fitara adai gorónor duara ekkán córi hukum yián fura gorónor fore fore, yiánor sóab fonor fore fore, ar uggwá maincór muhtajire dur gorí donor sóab faila, ar uggwá maincór muminor kolbor mazé tuñí ekkán kúci dahál gorónor ki faila, sóab faila. Yáttu aró ekkán amol óilde, Idor din uggwá maincór, uggwá muminor, uggwá muhtajir, uggwá fokiror, uggwá gorifor kúcire tuñí ki goijjá, tuáñr kúcire tuáñr kúcir mazé cámil goijjá fán sóab tuñí Allah taalar fokkóttu fai zaiba. Ótolla sodkaye fitara donor mazé beggín sóab ókkol asé, ótolla sodkaye fitara donor mazé beci sóab, beci faida. Añárattú sodkaye fitara don na, ótolla zoruri óiye. Ótolla buzurgane din ókkole, bas ulamaye ummot ókkole formaiyé de, sodkaye fitara zarar uore zakat wajib, itara sára, zarar uore zakat wajib no, itarattú don na zoruri. Kiyá? Zettót mazé sodkaye fitara donor duara ruza Allar dorbaror mazé kobul ónor dormiyanor mazé rekawot bone de, rekawot yián to dur ói zagói buli hoór. Yiánore samne rakíyore, zarar uore zakat wajib no de asé, itarattú sodkaye fitara don sa. Taki ruzar mazé zodi honó ekkán homi táke de óile, Allah taala homi yiánore dur gorí di, kamil mukammol gorí ruza Allah taala ki goré fán, kobul goré fán. Ótolla buzurgane din ókkole, ulamaye ummot ókkole formaiyé de, zara maleke nesab no, ortát zarar uore zakat wajib no, itara sára sodkaye fitara ibá adai gorón nan beci zoruri, beci dorhar. Hás gorí beca beci cúkuriya huzurore, huzure de asé aijja añárare video mazé sodkaye fitara hoddé kiyólla diya fore de, yiánor babote kúb cúndor gorí buzái diyé. Acá gorí añára beggúne buzí faijjí buli. Yar fore de asé huzur, 4 nombor question óilde añár, hodún de asé sodkaye fitara hoddé diya foribo, ar ki tiañ foicá diya foribo, naki honó ciz biz diya foribo, adai gora foribo añára? Accá, sodkaye fitara hodún diya foribo hoilé ibá foti bosór sodkaye fitarar rate ibá ek dhoilla no táke. Kiyá? Jinis fotoror rate falda zagói, bodoli zagói, rate onuzayi sodkaye fitarar rate ó ki zagói, falda zagói. Falda zagói. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor formaiyé de, Hozrot Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu ttu rewayat, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formaiyé de, íbaye formade, Abu Khudri rodiyallahu taala anhu formade, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor ercad mutabek, añára sodkaye fitaralla buliyóre mal ókkolottún kessú mal ki gorí rakítam, bair goríyóre nelaiyóre rakítam. Ere só kisimma jinisor ki goijjé, zikir goijjé. Ek lomboror mazé zikir goijjé de ata. Ji. Ata zikir goijjé. Dui lomboror mazé butta, ortát mokka gula hoilé hoó, butta hoilé hoó, inor zikir goijjé. Tin lomboror mazé jour zikir goijjé. Sair lomboror mazé kéjuror zikir goijjé. Fañs lomboror mazé kicmicor zikir goijjé. Só lomboror mazé foniror zikir goijjé, ziín Arob doulor mazé uggúa fonir bana, dud loiyóre, den kézur loiyóre, endilla añárar decor mazé haluwa hoilé hoó, ji, ji. Ar hodin ki hoó de, ere uggúa hotelor mazé bese uggúa ki buli hoó ibare yá. Mani uggúa kimoti uggúa moza jinis. Ji, ji. Tóile ehón 2024 salor mazé aiyóre inor rate lagaile, zodi honikkaye zodi atar kimot loiyóre zodi tiañ dito saá de óile, ji, manúic íbattún 100 tiañ goríyóre, ek bágor mazé 100 tiañ gorí ki diya foribó, sodkaye fitara, ji, adai gora foribó. Zodi butta ar mokka gular zodi kimot ítab gorí de óile, 230 tiañ goríyóre ek bágor mazé sodkaye fitara ki gora foribó, adai gora foribó. Zodi añára jour zodi hísab lagai de óile, 445 tiañ goríyóre ek bágor mazé sodkaye fitara adai gora foribó. Zodi añára kézuror hísab bair gorí de óile, 985 tiañ goríyóre ek bágor mazé sodkaye fitara ki gora foribó, adai gora foribó. Zodi añára kicmicor hísab lagai de óile, ettór mazé ek bágor mazé 1800 tiañ goríyóre sodkaye fitara adai gora foribó. Zodi añára foniror zodi ki gorí de óile hísab lagai de óile, 4910 tiañ goríyóre ek bágor mazé sodkaye fitara ki gora foribó, adai gora foribó. Tóile añára báfiyum de, Allah taala zare ze doulot diye, E onuzai añára íba hísab goríyore diyum. Uggwá maincóre Allah taala kuti kuti biliyon biliyon tiyar malik banaiyé, foicár malik banaiyé. Íba zodi añára atar hísab goríyore 100 tiya zodi sodkaye fitara zodi adai gorí de óile, foir ókkolor, miskin ókkolor, muhtaji ókkolor zorurot ki no óibo, fura no óibo, yián Allaye fosón no goríbo, tóile añárattú bout tomma lowa foribo. Tóile manúic ókkolore Allah taala doulot donor mazé zeilla tobka tobka goijjé, endilla e tobka onuzaiyore añára e sodkaye fitara hoiyé de só kisimottún, endilla onuzaiyore añára hísab goríyore sodkaye fitara adai goron beci añáralla buliyore bála óibo, behétor. Hás gorí beci beci cúkuriya huzurore, mani huzure sodkaye fitira manat, sodkaye fitira de asé añárattú hon hon jinis loi ar hotiya gorí adai gora foribo, yiánor babote buzai diyé. Yar fore de asé huzur, 5 nombor mazé añáttu arekkán sual goittó mone hoódde onottú, ziba sodkaye fitira añára adai gorí, iba añárattú beggúne to Romzanot adai gorí feli zai. Te iba ki añárattú Romzanor cúruttu naki mazottu naki lastottu adai goron nan giye? Ehón yiánor hotá óilde asóle sodkaye fitara iba wajib ói zagói de Cawalor san ulile moto. Cawal, Romzan céc óiyore Cawal macor san ulonor fore fore sodkaye fitara iba wajib ói zagói. Hámaka diya foribo. Ehón Idor nomazor age age sodkaye fitara iba hámaka adai gorí fela foribo. Idor nomazor fore foijjonto zodi honikka zodi tahir gorí fela dóile, deri gorí fela dóile, manúic iballa buliyore mukruh ói zaibo. Zehón, tarforeyo, ze honikka zodi sodkaye fitara iba Idor nomazor age ki gorí no fare, adai gorí no fare, ki ar ekkán hotá buza foredde, sodkaye fitara iba añárattú diya foredde hékmot ókkolor bútottu ekkán hékmot óilde, Idor din foir ókkol, miskin ókkol, muhtaji ókkolor ze zoruriyat ókkol asé, inor ki óibolla buli, fura óibolla buli gore. Tóile añárattú hámaka Idor age age iba ki gorí fela foribo, adai gorí fela foribo. Ótolla Idor nomazor fore foijjonto tahir goron nan ki ói zagói de, mukruh ói zagói de. Ze honikka zodi yar age adai gorí no fare, tarforeyo manúic ibattú Idor fore óileyo sodkaye fitara iba hámaka ki gorí fela foribo, adai gorí fela foribo. Adai goródde óile ibar ze borkat edde fozail ókkol asíl no faibo, ibar uore ze ekkán wajib asíl, wajib fán ki ói zaibo de, adai ói zaibo de. Tarfore ulamaye ummot ókkole manúic ókkolor zorurot edde muhtaji saiyore e Cawalor age age Romzanor mazé zodi honikka zodi sodkaye fitara iba zodi adai gorí fele dóile adai ói zaibo buli endilla ulamaye ummot ókkole endilla gunjaic raikké, endilla jaiz diyore raikké, adai gorí fari. Cúkuriya, hás gorí huzure de asé añárare sodkaye fitara iba mani hottunot adai gorí fela foribo, yiánor babote kúb cúndor gorí buzai diyé. Yar fore de asé huzur, 6 nomborot ziyán question asé, yián óilde, ziba añára sodkaye fitara di, iba ki ek decottu ek decot diya zaibo né? Yián ekkán añáttu zani. Hámaka diya zaibo, ek decottu ek decot. Hás goríyore ekkán kiyal gora foribo de, sodkaye fitara iba one question óilde, ekkán decottún arekkán decor mazé diya zaibo ki no zaibo? Ji. Diya zaibo, donor mazé hono ekkán cori, hono ekkán mana no tákibo. Tarfore ekkán hotá hoito saiyum de, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hadis asé de, Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalam añár hañsé aiyóre nizor forosir befare engorí wosiyot goráiye de, añáttun mone hoódde forosire ekkuare hono añár waresdar mirasdar banai dibo né, añí endilla guman gorí felailam. Hadis ibattún buzá zadde, tóile ekkán decottún oinno ekkán decor mazé donottú aró nizor atarafor bútore zará gorib guruba ókkol asé, ítarare sodkaye fitara, ítarare zokator tiya foicá ín donnan beci behétor óibo, ítarare ín donnan beci suwab óibo. Nizor forosire donnan beci suwab, nizor forosir bútore no táile nizor attiyo sozonor bútore zará gorib guruba asé, tarare donnan beci suwab. Yar fore beci important hotá óilde, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá hadis corifor mazé formadde, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Allar kosom, uiba mumin ói no faribo. Allar kosom, uiba mumin ói no faribo. Allar kosom, uiba mumin ói no faribo. Tin dofa son haiyóre Allar Rosule ki hoiye? "Alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Hode ze maincór corarotir dara, ze maincór bod ahlakir dara nizor forosi ókkol ki tái no fare, cánti tái no fare. Ehón uggwá forosi doulotmon, tiyawala, foicáwala manúic ibar fokkóttu zodi nizor forosi ókkolore zodi zokator tiya ín no diyóre, fitrar tiya ín no diyóre, bar mika dedde óile, yián eto bor beci cúndor ham no óibo, ótolla nizor forosir hók, ekkán nizor forosir ki táke, hók táke. E hók, e hók táke hadis corifor mazé nila foijjonto aiccé de, tuáñr góror mazé tuñí zodi manco gusto zodi ki goró de óile, fak goró de óile, tuáñr gustor kúcbo, fak goró de kúcbo yián, tuáñr atarafor mazé gorib guruba asé de, ítarar nofa fán gorí ki goijjó tuñí? Endilla gorí gusto fagaiyó. Tuñí zodi di no faro de óile, faille gusto ín fagaiyóre atrafor mazé tuñí kessú ítarare háibolla diyo. Eddur foijjonto ehtiyat goittó hoiyé de óile, ótolla beci kéyal goijjum de, sob saite nizor sodkai fitora buli hoó, zakator tiañ foicá buli hoó, ín hók tulonor age attiyo sozon egana guccí zarare diya za, tarare donnan beci behétor. Yar fore nizor atrafor mazé zará asé, tarare donnan beci behétor. Yar fore zaiyóre gorib gurba zará asé, tarare donnan beci behétor. Yar fore alem ulama ókkol zará asé, endilla horinna fuain ókkol, talib elom ókkol zará asé, gorib gurba ókkol, ítarare donnan beci behétor. Hás gorí beca beci cúkuriya huzurore, aijja de asé añárar fúañti cómoi diyare sodkai fitorar babote añárare kúb cúndor gorí buzái diye ebong añáttu ziyán confusion accíl sodkai fitorar babote yían añí nize clear óiyi. Hás gorí ar onora zará video saiban, acá gorí onorattu ziyán confusion asé yían onorattu clear óibo gorí. Ar onorar uore ekkán daitto asé de, e video onora fottí uggwá musolman bái ainde sai fariban gorí suzuk gorí diban, zate añárar bout bái ain ókkolottu óinla sodkai fitorar babote bout confusion ókkol táke, zen niki hon time ot diya foribo, huzure cúndor gorí buzái diye. Tóile bái ain íne saiyóre ei confusion yían clear fán gorí onora ítare zani fariban gorí suzuk gorí diban. Hás gorí huzur, añí onottú sóuwan question goijjí, ar zodi se hono kessú táke de óite gele sodkai fitorar babote one arektu hoito. Acá gorí, acá gorí, loi ar zarattu beci important zoruri hono mosail táke, ín comment or mazé zodi hoi aiyé de óile incállah ínor uttor dim. Ji, ji, incállah. Hás gorí cúkuriya. Tóile añárar video mazé hono zodi se onorattu question tákile video ot comment diban. Yar fore huzure onora zin question goron ínor juwab dibolla cesta goribo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.